Doa terakhir, Ustadz Gus Muhibullah. Tafadhal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان. والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن. سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد، سيد ولد عدنان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله الرحمن. أما بعد. ساداتنا العلويين، para habaib, para ulama, para masyayikh, para asatidz, segenap para kiai, segenap para tokoh masyarakat yang kami tidak bisa menyebut nama agung beliau, namun tidak mengurangi rasa hormat, ta'zim, dan cinta kami. Wabil khusus Syekhi Al-Ustadz Al-Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf, hafizahullah wa ra'ah, wa adama baqa'ahu fi khair wa afiyah, wa katsarallahu amsalah. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, kula termasuk ingkang terakhir. Coro' endhoge pun mantun karè tembellè' mburi-mburi. Sapuntene ingkang agung, Al-Fakir namong imtithalan lil amr. Al-Habib Ja'far bin Syekhan yang telah kita dengarkan bersama bagaimana manqabah kedudukan beliau, kedekatan beliau dengan Al-Quran. Lalu kita adakan, kita hadiri acara haul beliau, kurang muliakah Al-Habib Ja'far? Kurang terhormatkah Al-Habib Ja'far sehingga kita menghadiri ribuan, ratusan ribu, puluhan ribu, bahkan mungkin lebih menghadiri daripada haul beliau? Pertanyaannya, seandainya Al-Habib Ja'far tidak kita peringati haulnya, tetap Habib Ja'far niki tiyang sing cedhek nang Gusti Allah. Akan tetapi pertanyaan yang lebih besar, fama ba'dal haul, marèna haul niki nopo? Èngghi mon karo cet-pancet, Pak. Haul bâri' pancet ta' maca Qur'an. Haul dumalemmanna ghi' ta' maca Qur'an. Haul samangkèn ta' maca Qur'an, terros apa ollèna haul? Jhâreng haul nèka sè palèng penting èngghi ka'dinto mengambil pelajaran ghellâ' madrasah. Tempat kita mengambil pelajaran, tempat kita mengambil ilmu, agar supaya kita pulang dari majelis niki, èngghi niku, sopajâ dhâddhi orèng sè ahli Al-Qur'an. Mator moghâ kaulâ bân panjhennengngan ollè barokana. Amin, Allahumma amin. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, dikatakan Al-Qur'an niki besok di akhirat, teng kuburan niki bakal mendampingi seseorang yang mana seseorang tadi itu selalu melazimi Al-Qur'an. Dirupaaken tiyang sing ganteng, bersih, putih. Ditakoni, "Man anta yarhamukallah?" Siapa gerangan, siapa kamu yang wajahnya putih, bersih, semerbak, wangi, harum? Aku ndak tahu kenal wong sing koyo sampeyan niki. Sopo sampeyan niki? Aku amal sampeyan, aku Al-Qur'an, aku ditugas ambek Gusti Allah untuk jogo sampeyan supaya sampeyan ndak wedhen ono di kuburan. Nek kuburan ini tetep, Pak. Kula ta' pidato ka Habib nèka, tako' kula kèng la pidato dâ' bâjâbâ bhâi la. Ngolo ka bapa' kula ka sampeyan. Nek kuburanè ngghi tetep 1 meter, 2 meter, tapi alam kuburè niki saged padang, saged jembar. Nek kuburanè ngghi tetep, tapi sebatas mana kita memandang, sejauh mata kita memandang, itulah lebar ataupun luas dari Al-Qur'an, maka lè' mboten kita bangun sa'mangkin kuburan niki dengan Al-Qur'an, maka jangan harap tempat yang kita akan tempati inggih niku kuburan akan menjadi tempat yang layak kita tempati. Al-Habib Al-Imam Ali bin Abi Thalib, beliau mengatakan, "La dara lil mar'i ba'dal mauti yaskunuha illa allati kana qablal mauti baniha. Wa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in taba bi syarrin khaba baniha." Kalau ada seseorang yang membangun satu bangunan yang akan dia tempati bangunan tersebut, maka dia bangun, dia rawat dengan sebaik mungkin, dibangun sedemikian rupa sekuat tenaga, maka bangunan tersebut akan menjadi bangunan yang akan menyelamatkan kita dari panasnya matahari. Maka compo' sè ètempatè kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi compo' sè saè, tempat sè saè. Mon ta' èbângon dhâri samangkèn kobhurrâ, ta' èbâca'è Al-Qur'an kobhurrâ, wa in banaha bi syarrin, justru èbângon kalabân ma'siyat, èbângon kalabân loppa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tempat kobhurân kaulâ panjhennengngan bhâkal dhâddhi tempat yang menakutkan, tempat yang menyeramkan, akan dirupakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijelmakan ghâniku wong sè ngèrèng wèlè' bhâsin. "Sopo sampèyan?" "Aku amal èlè' sampèyan." Ko'-nako'è sampèyan, sala neng kobhurân la tako', ghi' padâ ko'-nako'. Jhâreng pancèn sè ko'-tako'è padâ ko'-nako'an. Hadirin ingkang sanget kula hormati, sebagai penutup, saking nopo ingkang saged kula aturaken menika, imtithalan lil amr, mari kita betul-betul pulang dari majelis niki, pertanyaan besar bagi kita, apa setelah haul niki? Kalau ada tanmi'ah, peningkatan, semakin yang dekat semakin dekat, yang ingat semakin ingat, sing adoh, muga-muga barokah haulipun Al-Imam Al-Habib Ja'far, mugi-mugi kita niki insyaallah diparingi hidayah, ma'unah saking Gusti Allah, dipun paringi kuat maos Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, pancèn manungso niki kathah macemme. Wonten ketika satu saat marra bi janazatin alaihi salatu wassalam, satu saat ada seorang jenazah yang lewat di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi bersabda, "Al-mustarih wal mustarah minhu." Qila, "Ya Rasulullah, mal mustarih wa mal mustarah minhu?" Wonten jenazah lintang persis ngajhengè Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi langsung dawuh seketika niku, "Al-mustarih wal mustarah minhu." Ana wong sing istirahat, mayit niki. Ana sing istirahat, berarti mayite sing istirahat, ana sing istirahat teko mayit iki. Al-mustarih, wong sing kados Al-Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf, niki al-mustarih. Orang yang ditempatkan di tempat peristirahatannya. Tapi ana sing nomor loro, wal mustarah minhu, sing urip istirahat. Wedhus aman, sapi aman. Berarti sing duduk sing mati sing istirahat, tapi sing urip sing istirahat. Ammal mustarih, fa innahu abdul mu'min, nggih niku wong sing iman nang Gusti Allah, yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Tiyang sing diarani mustarih niku sing istirahat, orèng sè istirahat ing ka'dinto, orèng sè abâli dâ' ka rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ta' paya polè. Al Habib Ja'far ampon ta' qiyamul lail polè, ampon ta' sibuk maca Al-Qur'an polè, karè narèma pahala ghânjhârân sè ampon èparbuwât salama odi' neng attas dhunnya. Tetapi orèng sè mustarah nèka istirahat, essèna dhunnya nèka istirahat kabbhi. Al-asjar, kajuwân aman, adâ' penebang liar. Aman kabbhi. Orèng aman, sakabbhina aman. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan jhâ' dhâddhi orèng sè mustarah, dhâddhi orèng sè mustarih. "Lau kunna idza mitna turikna lakanal mautu rahata kulli syai'." "Lau kunna idza mitna turikna lakanal mautu rahata kulli hayy. Walakinna idza mitna bu'itsna wa kulluna nus'alu an kulli syai'." Kalau seandainya kematian itu menjadi tempat peristirahatan bagi kita, maka niscaya kematian, kalau seandainya kita mati ditinggalkan begitu saja oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa ada pertanggungan jawab, tanpa ada hisab, tanpa ada kelak di yaumil mahsyar, tanpa ada mizan, tanpa ada hisab, tanpa ada jembatan, lakanal mautu rahata kulli hayy, maka niscaya kematian akan menjadi tempat peristirahatan. Walakinna idza mitna bu'itsna wa kulluna nus'alu an kulli syai'. Akan tetapi, manakala kita meninggal, satu dari persatu kita akan diminta pertanggungan jawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga ingkang niki mugi-mugi wonten manfaate, mugi-mugi sakmantune hol niki monggo sesarengan kita niati, nggih niku napa semakin mendekatkan diri kepada orang yang soleh, kepada orang-orang yang baik, kepada orang-orang yang ahli Al-Quran. Wangsul saking mriki diniati anak-anak monggo kita jagi, ojo sampai anak-anak niki kula lan panjenengan mati, anak ndak ahli Al-Quran. Akhire bapake mati sing disetelno cuma HP-ne tok. HP-ne tok cuma update status yang nge-like bapaknya masuk surga. Berarti anak oleh download niku, Pak. Dipelajari Al-Quran. Sakonè' dâri bhâdhân kaulâ, nyo'ona sapora sabanyak. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.